Pinikineli is on alam marjan masih review kali alam marjan ke klang klela. Pinikineli is on karbi alam marjan kali trailer kali teaser kali amen chot tamelu thandet pode. Well, nele lo satkuru lasina man people lo kai tamang no phalam the apuru. Alam marjan amen ke thireng mangreng. Kiara toma thireng mangreng kali de. Atomo ke kalang deta hai bonta casting belek. Pini ke 20 of June thireng mangreng alam marjan atir sem ke anar nilo. Chukadam tang kiara tomo ko thoy me lo bangke lang alo. Non ke new casting, refined story, advanced equipment and direction. Bangso alam marjan aphan team itum proudly pro production lapen bipul terang creative cherapsi bipul terang mado actor ta. Itum aphan thireng mangreng puthot akereng ewan pitupo. Chiklo ejona prang belo actress kiri non an ke long chillo. Pining azat ke YF ta arlo so kimi thek long lipodi. Teaser kaitang te trailer nang klang lo po rang te kumat mat lapen bang ko ana bang pu bang pisi je parjan jima thek long po. Eson ning karong me alam do labang so thireng mangreng atumo ke phusar fisara kaya hoda tumo mate pirthe kang do hoda alam jer. Fisar phusara kai ho chakali phithom ke ba kai hoji. Pining pen an karbi lamaran ka se lam ning kan krenar kep pleng tanglo. Bonta lapuson hakko tumo pena bangke screen long na wan pi bang awe pin la. Kaita fictional anu tin ase tin alamar janta aning ka che dog lok nangji. Itu melong tumo do piglang thongnok be lord chuti saben kajero hang pil hayo lampenta lamarjan se lamela. None phong thire mangreng lamarjan ka paklang ponji pen ka se lam ponji po bangke isi ake mesen ang denglo pusin eli pudamji. Bonta non ke we chu prek chu poma etuma furkimuta kalire paklang porong puke claim ride ha. I personally request to all the movie productions to make the movie at least 2 hours. Thireng mangreng atumo non ke karbe kita long atu ko oglo por kachinia tumsi ke ongpu. Bonsita me nili kachinia teng an masapso. Main theme and main character. Atem bang ke inut rank adamunit tirthe pen chom chedam thek chewang thek. Labangso atumo mate labangso ala marjanong main character ke klang dong ji ke bang ke thom. Hajabe akereng edabang ke thoy lapan ke thoy mer lok tapu in epe isia bang ke hajabe apiso. Hajabe apiso phan la men jeting det la sang tum chini bang do porangte let video comment box. Labangso apirthe pen hachom an tuar ga yaduna bang ke thoy pusipu. Lahen lo atumo ke lapen labangso alamarjan achelar munang lelo potang teneli review 1 2 po lapen an parta mo hulo soar ni labangso to moneli research pawe pen nan to matheng no 1 2 po elitum ajir ding piglu eson a segment ke wanbe funny news segment pine berta ke bangla ke surat pen nanglita online betting game kheladun bomma nanglita bangso khelalong suri tangka padam luma nanglita bangso kilu chokot tangka puthot chich palong du phan bor i bomma bor ike bori olu bonta chelong ledat plutang te nilong isia bidido. Good evening ladies and gentlemen, welcome to What Did I Heard on News Network. Pini labangso surat pen ke manga berta bang keneli sot kurul channel senatum long ponchoji. Inuda munit stock market along penaan atang kaludun pen jirika warja phan isia bidi chirilo. Alang li bidi bang lapuan a creative lo jongsi lamarjan selam potang te 100x blockbuster ji. Stock market along penaan atang kaludun det pen alang ning arlo mathalo. Tangka kiri aret nangji kopi akenang sot sikedulang. Jongsi nehem ne family long leni jediman un pulute. Laso pen a jok ametang aphan si kidnap det. Kidnappers ta amethang a victim ta amethang mathadam tha labangso a planning kiriya hut komato ne phanang ke kokpo ne methang komatla photo na ko thaipo ne methang komato ne family phan tangka ka demand po lata ne methang a demand bang ke theo e bonta lak phok keve la solam arjulong lokpen a hemasor thirik tet pen matha itlo Apithu police fan pari deng pen ka pari thu anke birta chobai ka bache tak police a resource ke padam tha pen puajok aji ke neba bang pu bang afan si jail pondel
Pine berta bangke dancing ton eglo. Padusi, stay safe, invest wisely. Most importantly, don't kidnap yourself. Have a good day.